N na usual jaararoo bundaa, walla health care bundaa, bii n naata ali ye wo le kacaa la. Anduŋ bii n na topic mu miŋ ti, wo lemu puru ŋa kacaa, ŋa jiibee the impact of COVID-19 on our mental and social well. So, wo lemu n na topic ti bii. So, basically, wo lemu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ pandemic miŋ be keriŋ, ɲiŋ kuuraŋo miŋ be keriŋ, m bee ŋa miŋ kalamuta, a ye ntolu maa ɲaadii le, a ye m maa ɲaadii le, kaatuŋ a ye moo doolu faa n kono, a ye n na physical health mammandi, a ye n na mental health mammandi, a ye n na social well-being fanaŋ mammandi. So, wo le naa bii ko n si naa ŋa kacaa, baawo ate mu kuu le ti miŋ be keriŋ. Anduŋ niŋ kuwo be keriŋ waatoo miŋ na, wo lemu a kacaa waatoo ti. Kaatuŋ niŋ a tambita, hadamadiŋo la ɲinoo feeyaata, jeŋ niŋ jeŋ si ɲina ko nene bulata ɲiŋ kuu siifaa kono. So, baawo n dammaalu le be siiriŋ, duniyaa mu wo le ti, ka ɲoo soo hakkiloo la, ka ɲoo soo londoo la, londoo miŋ si m bee nafaa n na baluwo kono. Duniyaa mu wo le ti. So, i be a je la ko, niŋ diina kuwo naata, n si n lamoyi diina tiyolu la. Niŋ jaararoo bundaa moolu naata, n si n lamoyi fanaŋ na kuwolu la. Niŋ economy la diyaamulaalu naata, n si n lamoyi fanaŋ na kuwolu la. Woto a tuta moo wo moo le bala, wo londoo kono, ite ka muŋ ne samba noo suwo kono, i si miŋ use noo. N na topic mu wo le ti, haa, the impact of COVID-19 on our mental and social well-being. So, niŋ i ye ɲiŋ kuuraŋo faŋo jiibee, before ŋa futa kuuraŋo ɲiŋ faŋo la kacaa to, janniŋ COVID-19 faŋo ye naa, kuuraŋ jamaalu le be keriŋ duniyaa kono. Bari baawo n na focus mu mental health le ti. Mental health mu kuuraŋo le ti miŋ be keriŋ kabiriŋ hadamadiŋo la waatoo, kabiriŋ hadamadiŋo la soto waati. So, COVID-19, because ate mu pandemic miŋ ti, moolu maŋ i ɲiŋ laa a la. So, moolu la mental well-being aniŋ i la social well-being, a ye n terema le. So, niŋ kuwo ye i terendi duŋ, doo bi jee, doolu ka jaakali ye bori. Doolu bi jee, doolu ka loo ye i miira kuwo la i be ke la ɲaadii le. Doo bi jee, doolu ka sii. Doolu bi jee, doolu ka i laa, you know, because niŋ kuwo ye i tereŋ, a ye i tereŋ ne, anduŋ a ke jafaroo fanaŋ ka wara. Bari janniŋ COVID-19 faŋo ye naa, duniyaa la mental health, a be jiijiiriŋ duŋ baake le. So COVID-19 la naa, wo ye a la jiijiyo faŋo le lafaa. A lafaa le in many ways, you know, n si a kacaa fo janniŋ soomantaa kuwo baŋ na noo kacaa la. Bari baawo kuu wo kuu ye waatoo le soto, anduŋ n na ɲiŋ programoo, 1 hour i ye wo le dii n na, 5:30 ka taa fo 6:30 UK time. N be a try la le by all means puru ka kuu jamaa fo ɲiŋ waati sutuŋ kono. So janniŋ COVID-19 ye naa, duniyaa bee la jaararoo bundaa, i ka a fo daamiŋ ye World Health Organization, a ye ɲiŋ ne yitandi ko moo 214 million, wolu le ye a loŋ, wolu le ye depression soto. Depression wo lemu niikuyaa ti. Tubaaboolu ye a fo fanaŋ ko depression a siifaa siyaata le. Bari depression ka bo noo i konoto le, i konoto feŋolu minnu be i konoto, sako i kuŋ kono, chemicaloo doo bi jee, i ka a fo a ye dopamine, wo ka depression dii noo moo la le, niŋ a dasata. Yoo, depressionoo doo bi jee, wo ka bo moo ye banta la le, like ɲiŋ pandemic, a bota moo ye banta la le, a ye moolu tereŋ. So, aniŋ kuwolu miŋ be ko relationship breakdown, niŋ moo la futuwo banta, a si depress, niŋ a ye examoo fail, a si depress, walla niŋ a hamoo mu miŋ no, wo bee ka moo depressindi le. Bari depressionoo be m bulu le jaŋ as a problem long before COVID-19 ye naa. Aniŋ a la naa, wo ye moolu la depressionoo a jawuyandi le. So wo le ye a tinna n niita ŋa a kacaa puru a la jawuyaa ɲiŋ, moolu si a faham, niŋ ŋa a bondi ɲoo to. Niŋ moolu ye a faham fanaŋ, i be a je la ko wo le be beteyaa la moolu ye puru i ye i faŋo maakoyi puru i si i faŋo jaararoo ɲaamiŋ. Yoo, COVID-19 fanaŋ, n maŋ naa duŋ na a la impact from a mental health perspective kono. N si a jiibee jaŋ, bii miŋ ka safee, Intensive Care National and Research Center, for example, i ye ɲiŋ ne fo ko 35% of almost 2,000 patients were non-white. Wo lemu ɲiŋ ti ko, patient 2,000, minnu bee dunta intensive care, niŋ 100 mu, 35, wo bee mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i maŋ ke tubaabu ti. So i si a jiibee de, a jaakaloo be wara la de. 35% of almost 2,000 patients were non-white, 35%. Anduŋ ntolu la population o jaŋ, United Kingdom, mu 4% doroŋ ne ti. Anduŋ 4% faŋo maŋ wo sii faŋ. Haa. Yoo, so a naata a fo fanaŋ ko, niŋ i ye wo nangamoo jiibee, 35%, a be ko la ko triple the 13% proportion in the United Kingdom. So ntolu niŋ mu 13%, so wo 35%, a ye a triple le. I ye a je le. Komi ko ɲiŋ patient numbers aniŋ percentage ɲiŋ. So i be a je la ko kaawaa kuu baa le mu ɲiŋ ti. So niŋ ntolu, niŋ mu moo fiŋolu ti, a ye kuu le dii n na puru n si miira miŋ na, a ye kuu le dii n na puru n si miŋ jiibee ɲoo fee, puru n bee ŋa understand. Yoo, a naata fanaŋ ko, a ko intensive care survival rates, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu miŋ ka bo noo intensive care. Because niŋ i ye a je moo dundi intensive care doroŋ, a la life critical ta. Niŋ a maŋ duŋ intensive care doroŋ, jaarari be jaarari to, niŋ a maŋ a soto doroŋ, niŋ Ala la mantaa beŋo maŋ laa Maarii kaŋ a be faa la. So, moolu miŋ ka discharge from intensive care, moolu miŋ ye sanji 16 ka taa sanji 49, wolu 76% of i la admissions, i ka wolu discharge le. So, wo too miŋ duta jee, i si a loŋ ko wolu ka faa le. So, 76% wolu le ka survive. Moolu miŋ la ages be 16 to 49. Anduŋ miŋ ye ɲiŋ age bracket kummaayandi, ntolu la population o, moofiŋ population o miŋ bi jaŋ, moo jamaa le be wo population o kono. Bari ɲiŋ population fulanjaŋo fanaŋ bi naa miŋ fo la, moo jamaa le fanaŋ be wo population o kono. Wo lom population o miŋ ye a loŋ ko moolu be between 50 and 69. So wolu ɲiŋ COVID-19, i ye feŋ wo feŋ admit wo la into an intensive care unit, wolu 50%, Ala ka wolu le deemaa i ye kana, 50% doo wolu ka tu jee le. Yoo, minnu be 70 and over, alhamdulillah, ntolu bi na population o, minnu mu 70 ti, wolu lom the first generation of, you know, moolu ti minnu naata nuŋ jaŋ from abroad, Jamaica, Africa, et cetera. Bari wolu fanaŋ, i la survival rate a dooyaa baata le, because 32%, i ka wolu doroŋ ne discharge suwo kono. So wo percentage doolu, wolu bee ka tu, wolu le ka baŋ. Yoo, so niŋ i ye ɲiŋ figures-olu jiibee, wolu fanaŋ i si i bee talaa noo le, i ye i bee janjaŋ puru moo ye faham kendeke. Bari baawo radio programme le be on, n be a dandi la jaŋ ne puru ka ɲiŋ figures-olu tandi ali la. Kaatuŋ i kummaayaa baata le. 16 to 49 year old, 76% i ka wolu le discharge suwo kono. 50 to 69 year olds, 50% i ka wolu le discharge suwo kono. 70 and over, only 32% i ka wolu le discharge. Anduŋ ɲiŋ kumakaŋo bota Intensive Care National and Research Center. Yoo, professor, lonnaa baa doo le fanaŋ mu, a be England jaŋ ne, a ka karandiroo ke Leicester le. A fanaŋ ye ɲiŋ yitandi ko South Asianolu, wo lom na ɲiŋ, ntolu ka a fo sulaalu, bari wolu lom ɲiŋ South Asianolu ti. Wolu i moo jamaa be kono, i ka baluu ɲiŋ deprived areas le to and have more cardiovascular disease and diabetes. So, a ko ɲiŋ South Asianolu, minnu be na bankoo kaŋ jaŋ, i jamaa la baluu ɲaa jaŋ, i ka baluu dinkiraalu to, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i deteta, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko tubaaboolu buka baluu jee. So, wo ye a tinna i la cardiovascular disease aniŋ diabetes a high. So cardiovascular wo lom heart ti, you know, aniŋ diabetes. Diabetes n bee ŋa wo loŋ ne, because wo be n fanaŋ na community members olu fanaŋ kono le, a ka n fanaŋ maa le kendeke. Haa, so, i be a je la ko, ɲiŋ professor, a ye link le ke between niŋ moo bota deprived area, aniŋ a la susceptibility to ɲiŋ cardiovascular disease aniŋ diabetes. So, niŋ i ye a je a ye ɲiŋ fanaŋ fo, a lafita puru moolu la fahaamuroo ye tara COVID-19 kono. COVID-19 a ye kuu baa le dii n na puru ŋa a janjaŋ, ŋa a wisite, ŋa a kisikisi, puru moo wo moo i se londi soto jee, i se miŋ samba noo suwo kono. Yoo, a ko fanaŋ, niŋ i ye a je, ɲiŋ deprived areas, muŋ ne ka ke jee, wo lom cramped housing. Cramped housing, wo lom ɲiŋ ti moo 10 ka tara dendiŋ buŋ kiliŋ. A ko 30% of UK Bangladeshi population live in overcrowded housing. Yoo, 30% of Bangladeshi population. So, A ko niŋ i ye wo niŋ tubaaboolu taa compare, tubaaboolu only 2% of tubaaboolu, wolu le ka tara crowded housing. So ite ye a miira niŋ kuuraŋ be duŋ na moo jamaalu kono, minnu be siiriŋ dulaa kiliŋ, a la duŋo be tariyaa la jamaa le la. Wo lom ɲiŋ moolu ti minnu be jurumuriŋ ɲoo kaŋ, 30% of Bangladesh bee be overcrowded housing. Anduŋ tubaaboolu only 2%, wolu le be overcrowded housing. Yoo, a ko black and African people, wolu fanaŋ 15%, wolu bee be overcrowded housing ne to. So overcrowded housing wo lom buŋ kiliŋo i ka moo jamaa je baluuriŋ a kono. I be a je la ko niŋ TB ye moo kiliŋ muta doroŋ, doolu bi jee i buka a fo moo ye ko TB le be i la, i si a sawundi moolu la. So niŋ kuuraŋo naata miŋ ka sawuŋ moolu la tariyaa ke, there is a good chance, according to ɲiŋ na explanationolu, niŋ kuuraŋo naata miŋ be ko ɲiŋ pandemic COVID-19, anduŋ a la sawuŋo tariyaata, there is a good chance a be wajabi la moo jamaa be siiriŋ daamiŋ, than moo dantaŋ dindiŋ be siiriŋ daamiŋ. Wo lom ate la miiraroo ti aniŋ safeeroo ti. So a ko black population, wolu 15% of the black population, wolu be overcrowded housing. Yoo, a ko 16% of Pakistani, wolu fanaŋ be overcrowded housing. Wolu be baluu kaŋ overcrowded housing ne kono. Yoo, ɲiŋ bee puru janniŋ ŋa duŋ COVID-19 la mental well-being aniŋ social well-being, a ye ntolu affect ɲaamiŋ. Ɲiŋ bee mu puru ŋa understand, ŋa some background knowledge soto about COVID-19. Because, i ye a je niŋ problemoo be i bulu, niŋ i maŋ a kisikisi, faham be faham to i buka wo ke noo jee. Bari niŋ i ye a kisikisi, i si a faham. Yoo, niŋ i ye a faham ɲaamiŋ fanaŋ, niŋ a maŋ koyi i la fer, i si moo doo ɲininkaa maybe a koyita miŋ na, wo si a fo i ye. So, londi ɲinoo be wo le ɲaama. Londi ɲinoo maŋ ke ko university taa doroŋ noŋ. Londi ɲinoo niŋ i ye kumoo moyi, niŋ i ye kuwolu je television to, i ye i moyi radio to, i ye i je community kono, i ye ɲininkaaroo ke. I fanaŋ ye i ɲininkaa puru i fanaŋ si i faŋo nafaa noo jee ɲaamiŋ. Yoo, so COVID-19 a ye ntolu affect ɲaadii le mentally aniŋ social well-being? Wo lom, moolu jaakalita. Anduŋ jaakaloo faŋo dammaa mu kuuraŋo le ti. Increased levels of anxiety and depression. Wo lom anxiety niŋ depression ti. Jaakaloo wo lom i tara jaakaliriŋ, i maŋ a loŋ i be ke la ɲaadii le, i maŋ a loŋ i be muŋ ne ke la, i maŋ a loŋ fo i be bii baluu la le baŋ, i maŋ a loŋ fo sooma bi naa le, i maŋ a loŋ ɲiŋ kuuraŋo, a be siiriŋ moolu niyo bee le kaŋ. So ite maŋ a loŋ i niŋ i la dimbaa be kana la ɲaadii le, i maŋ a loŋ i niŋ i la baadiŋ misilimoolu, i baadiŋ siiɲoolu, i maŋ a loŋ i baadiŋ duniyaa bee, i maŋ a loŋ i niŋ i be kana la ɲoo la, i niŋ moo bee be kana la ɲiŋ kuuraŋo la ɲaamiŋ. So, a ye moolu la anxiety levels aniŋ depression, a ye wo fanaŋ lafaa le. I ye a loŋ ŋa komanto ŋa a fo ali ye ko World Health Organization, miŋ mu duniyaa bee la health organization ti, a ye ɲiŋ ne yitandi ko, janniŋ COVID ye naa, 264 million people, depression be wolu la. Anduŋ, niŋ i ye a je fanaŋ, a ye wo depression o, a ko depression o ɲiŋ fanaŋ, musoolu a ka wolu le batandi keelu ti. Anduŋ n si a understand noo le fanaŋ why musoolu a ka wolu batandi keelu ti. So, for example, niŋ i ye ntolu la culture jiibee, aniŋ n na religion, niŋ musoo wulita kabiriŋ soomandaa, a si kuntuŋ kuntuŋ, a ye kuntuŋ kuntuŋ, a ye kuntuŋ kuntuŋ. Damante i maŋ a fo laa waatoo, musoo ɲiŋ buka sii. A buka i foɲondiŋ noo. Anduŋ musoolu le ka diŋolu soto. So musoolu le ka duŋ kuwolu to minnu ye a loŋ ko they are too stress provoking. Haa, kuwolu miŋ ka moolu stressindi, a ka i depressindi. I be a je la ko musoolu la duniyaa kono baluwo, wolu be looriŋ wo doroŋ ne daa to. So itolu le i la exposure to depression a high baata le. This is why, of the 264 million people depressed in the whole world, musoolu le siyaata keelu ti. And you can understand why. Musoolu la roles and functions in society far too overshadow keelu la roles and functions in society. So we can understand that, you know, n si a understand fanaŋ noo ko musoolu be looriŋ society ye loodulaa kummaa baa le to. So niŋ depression o ye i muta, n ɲanta wo understand le. Anduŋ n ɲanta ŋa kuwolu ke, ŋa kuwolu fo, miŋ si wo depression o sooneyandi i ye. Kaatu musoo la depression o, wo mu buŋo kono bee la depression le ti. Niŋ musoo depressed up to a point where a maŋ buŋ kono kuwolu faŋo topatoo noo, walla a maŋ tabiroo faŋ ke noo, i be a je la, you know, minnu bee be around, keelu niŋ dindiŋolu, i bee be start la ka complain. So, n si i la kuwo miira baake, niŋ m be balafaa yitandi la hadamadiŋolu la. Ko n siiɲoolu loŋ, anduŋ itolu le susceptible to depression more than keelu. Yoo, the other fear, miŋ mu mental well-being position ne ti, aniŋ social well-being, wo loŋ ɲiŋ fear of being positive. Kaatu moo bee ka tara jaakaliriŋ. I ye a loŋ niŋ i maŋ i test, niŋ i maŋ testing ke, you don't know fo i ye a soto le fo i maŋ a soto. Because ɲiŋ virus be ɲaamiŋ, moo doolu niŋ a ka taama le, i ka a fo a ye asymptomatic. I buka any coughing ke, i buka high temperature soto, i buka any symptom show daal puru ka a yitandi moolu la walla doktaroolu la ko ɲolu ye COVID-19 ye wo le soto. Yoo, wo fanaŋ ɲiŋ fear, wo lemu ka jaakali. I be silariŋ fo i ye a soto le fo i maŋ a soto. Wo fanaŋ mu big problem le ti. Yoo, the other thing fanaŋ wo lemu helplessness aniŋ hopelessness. Moolu niŋ ɲiŋ kuu siifaa naata, pandemic, moolu ka helpless le, i hopelessness. Helplessness wo lemu ɲiŋ ti ko i ka jaakali up to a point where i buka a loŋ i be miŋ ke la, i buka a loŋ i be muŋ ne fo la, i buka a loŋ i be bo la ɲiŋ kuwo kono ɲaamiŋ. So jikoo miŋ faŋo mu jikoo ti, a ka i la jikoo jiijindi fo minnu mu misilimoolu ti, wolu ka seyi back to Ala le, i ye Ala daani, fo a se i maakoyi. Minnu mu Christian ti, wolu fanaŋ ka Ala daani. Minnu diina koteŋ ti, wolu fanaŋ ka seyi back to i la diinoolu. So wo hopelessness, a ka moolu seyindi back to i la original state le. Original state, ŋa muŋ ne mean wo to, wo lemu ɲiŋ ti before ɲiŋ pandemic ye ke, i ka i la dee baluu ɲaadii le. So a ka moolu send le back to i la original state. A ye a fo i ye ko saayiŋ miirari ke baŋ, i ye muŋ ne noo kunuŋ, i maŋ miŋ noo bii. So miirari ke wo kuwo la baŋ puru i se ɲiŋ two connect noo. Because niŋ i maŋ ɲiŋ kuwo understand, i maŋ solutionoo ɲini puru ite niŋ ɲiŋ be deal la ɲoo ye ɲaamiŋ, a bi naa i batandi la baake le. So i be a je la dindiŋolu faŋ ka sila ka funti faŋ. Yoo, musoo niŋ keelu minnu be buŋ kono, it's a helpless, ye hopeless. You know, niyo ye kuyaa, moo bee niyo be kuyaariŋ, moo bee ye, you know, i ka a miira ko i ye imprison le i faŋo la buŋ kono. So wo le ye a tinna a important baake niŋ pandemics keta, moolu ye reconnect with i la reflections. Moolu ye reconnect with resources minnu be i bulu around. Wo lemu i la resources at that point in time, wo lemu i la family ti. So niŋ pandemic be keriŋ, moolu la communication between them and their family, it needs to improve significantly. Puru ɲiŋ kamma, minnu be worryriŋ, minnu be fearing, a se wolu tale. Yoo, lack of activity fanaŋ, ɲiŋ lockdown ye wo le fanaŋ samba naŋ. Before, niŋ moolu ye depression soto, niŋ i ye i je in clinic, i se a fo i ye ko, saayiŋ i be miŋ ke la, i la social network banta, i be a try la i ye wo le beteyandi. I niŋ i la friendsolu ka meet, ali ka taa kofii la, niŋ ɲiŋ futuu siitoolu siita, ali ka taa jee, niŋ kulliyolu siita, ali ka taa jee, niŋ tantaŋolu be busa la daamiŋ, ali ka taa jee, niŋ kawandoolu be daamiŋ, ali ka taa jee. Puru ɲiŋ kamma la, stress aniŋ depressiono miŋ be i kaŋ, a ye talaa domandiŋ. Bari because saayiŋ, kabiriŋ ɲiŋ lockdown keta, moolu buka funti noo, moolu maŋ, i la social network became very, very thin. Thin in the sense ko, yes, they can maintain i la social contacts, but then a ka ke noo virtual le ti, walla telephone, walla Zoom, walla Skype, walla WhatsApp, walla Snapchat. So a ka ke noo wolu doroŋ ne ti. Bari ali ye a loŋ ko n na baluwo faŋ kono, hani mental health, moolu ka tu wo promote la le ko, jaarari maŋ tambi i niŋ hadamadiŋo, ali ye contact soto. Jaarari maŋ tambi a la. Ali ye buloo dii ɲoo la. Ali ye muɲu ɲoo fee, ali ye jele ɲoo fee, ali ye kumboo ɲoo kaŋ, ali ye ɲoo so duwaa la. Jaarari maŋ tambi a la. So, i be a je la ko, while ɲiŋ lockdown be keriŋ, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko is an external social network, moolu la wo bee taata. So, a ye moolu batandi baake. So, moolu la social network, it came to a standstill. Doolu taa faŋo break down ta completely. So, wo le ye a tinna, ɲiŋ helplessness aniŋ hopelessness, a ye moo jamaa batandi during ɲiŋ lockdown. Ɲiŋ lockdown a be ko le ko impasse. Political impasse niŋ a sotota, moolu kijoo be fara la, moolu buka a loŋ i be ke la ɲaadii le. I be a fo la ko ɲiŋ ne keta, radio kankaŋ be siyaariŋ, you know, i ka miŋ jiibee news, a bee be trouble la, everything. So people become too overwhelmed as a result of ɲiŋ unprecedented nature of things. Wo le keta. So aniŋ lack of activity fanaŋ banta la. Moolu buka taa noo gymoo to, i buka taa noo exercise la. Foloo to niŋ i ka taa shopping na twice, saayiŋ i be shopping ke la noo once le. So lack of activity to stimulate and motivate your brain, wo bee fanaŋ mu a kind of mental well-being and social well-being challenge le ti COVID-19 ye miŋ samba n ɲe naŋ. Wo fanaŋ kummaayaata baake le. So moolu miŋ ka taa dookuwo la, i maŋ chance soto ka taa dookuwo la, because dookuu dulaa te keriŋ. Yoo, moolu be suwo kono. Yoo, again fanaŋ, niŋ n be ɲiŋ topic diyaamu la, ɲanta niŋ ŋa miŋ faham jee, ŋa connect back to ntolu la individual situations. For example, kee miŋ ka taa dookuwo la nights, walla long days, niŋ a naata suwo kono, a niŋ dimbayaa buka connect noo. A buka dimbayaa je baake. A buka a loŋ faŋo ye homework jamaa le dii dindiŋo la. A ka a la parents meetings walla ka i miss. A buka daasaamoo dadaa noo dindiŋolu ye, i ye a domo before i ye taa school. I ye a loŋ wo bee mu lack of activity le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ lockdown be keriŋ, niŋ moolu buka a ke noo before, n se n faŋo samba back to those roles and functions. Ŋa a fo ko, koomanto de kabiriŋ n ka taa dookuwo la, n buka chance soto, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keriŋ. Bari bii baawo ɲiŋ lockdown be keriŋ, anduŋ m be buŋ kono. Buŋ kono fanaŋ hani hoovering, ka dulaalu fita, ka jonkoŋolu fita, ka ɲiŋ dookuu meseŋolu bee, i bee ka i la brain le stimulate, and a ka activity le dii i la. I be a je la ko niŋ i bota i la faŋo, i ka tara le, niŋ i tarata i ye i kuu, it feels very refreshing. And wo bee mu part of moolu la mental well-being le ti, aniŋ i la mental jaata kendeyaa. Yoo, kuu kiliŋ fanaŋ miŋ ka moolu batandi baake during ɲiŋ lockdown, wo lemu boredom aniŋ monotonous. I be a je la ko moolu ka boring. Kids faŋ, dindiŋolu faŋo bi naa le, i be a fo la ko it's boring, it's boring. I be kuu kiliŋolu ke la waati wo waati. So miŋ beteyaata ɲiŋ na, wo lemu ali ye ali la life plan. Niŋ mu family ti, i niŋ family ye ali la life plan. Komi ko ŋa a fo ɲaamiŋ na diyaamu tambilaa ko, ali se activity soto, activity diary, ali be miŋ ke la together, once a day, dindiŋolu fanaŋ ye i la own activity diary soto. Bari moolu kana tu siiriŋ dulaa kiliŋ, i kana tu mammanbaliyaariŋ. I niŋ family se board games olu play noo le, i niŋ family se card games olu play noo le, i niŋ family se quiz games olu play noo le, ali se homework olu ke noo, ali se taa online, ali ye ɲoo karandi kuwolu la, diina kuwolu, social kuwolu, et cetera. So this is the time puru moolu ye i faŋo jiibee, i ye a jiibee what is it or what was it that was missing in their family life that they can bring into their family life now that they are experiencing lockdown. So wo kummaayaata baake le. So, komi ko ŋa a fo ɲaamiŋ, ɲiŋ lockdown niŋ a be keriŋ, i ka a jiibee le, ite se muŋ ne bondi noo a kono positively, miŋ si i niŋ i la family nafaa, walla miŋ si i niŋ i siiɲoolu nafaa, walla miŋ si i niŋ i baadiŋolu nafaa. Haa. Yoo, niŋ dindiŋolu fanaŋ, minnu be suwo kono, i ye a feel ko, you know, itolu, i maŋ kana noo suwo kono. I ka tu siiriŋ suwo kono all the time. I be i la laptopolu le to, walla i la telephone to. Niŋ ali ye ali la family life structure, ali se time dii i la for their laptops, aniŋ i la iPad walla aniŋ whatever. But ali se time soto, as a family, ali se miŋ spend noo together. Because niŋ dindiŋolu be suwo kono, moo buka space soto, moo buka privacy soto. Anduŋ wo bee, i ka a je moolu ka tara saŋarariŋ ɲoo bulu. For example, niŋ ŋa kee doolu loŋ, wolu ka a fo le TV remote control, itolu le taa mu. So niŋ dindiŋolu ko i be a maa la doroŋ, a be niŋ ɲaakuyaa loŋ aniŋ saroo. So wo bee ɲanta talaa la. So moo bee, baawo TV baa kiliŋo miŋ be buŋ kono, niŋ TV doo te dindiŋolu la buŋ kono, bari baawo TV baa kiliŋo miŋ be buŋ kono, n si a talaa ɲoo teema. Niŋ kee ye a jiibee, ate lafita programoolu miŋ ke la, niŋ ate la programoolu banta, a si a fo dindiŋolu ye, alitolu le la time mu saayiŋ, alitolu fanaŋ. Wo be 50-50 chance to ka survive. Yoo, niŋ COVID-19, i ye a je duniyaa hadamadiŋo faŋo la baluwo le be wo ɲaama. Niŋ moolu meeta siiriŋ ɲoo kaŋ, i be a je la ko, i ko i buka moo loŋ fo niŋ i niŋ a siita. I be a je la ko moo doo la kamfaa, i buka a loŋ fo niŋ i niŋ a be siiriŋ. Moo doo la jususutiyaa, i buka a loŋ fo niŋ i niŋ a be siiriŋ. So niŋ moolu be siiriŋ ɲoo kaŋ, i fasita ɲoo bulu, i helplessness ta, i hopelessness ta, muŋ ne ka ke, kamfaa le ka naa siyaa. Anduŋ niŋ kamfaa niŋ frustration o siyaata doroŋ, i be a je la ko, you know, moolu ka tara silariŋ, i ka tara sobiriŋ ɲoo bulu. Anduŋ ke doroŋ, i be a je la ko, seetaani meseŋolu ka duŋ i teema, hani fo a ye taa ke fitinoolu ti. So, COVID-19, baawo moolu be ɲoo kaŋ luŋ wo luŋ, moolu jusoo ka tara sutiyaariŋ ɲoo bulu le, niŋ i maŋ activity soto miŋ ye a loŋ ko is structured, aniŋ miŋ ye a loŋ ko is organized, puru i ye balafaa ɲoo ye, puru i ye ɲoo faham, puru i ye ɲoo understand. Moolu se ɲoo maakoyi noo tabiroolu bee la le, you know, moolu se ɲoo maakoyi noo tuuroolu la, you know, niŋ tuuroolu be keriŋ, moolu ye ɲoo maakoyi tuuroolu la, moolu ye ɲoo maakoyi jabararaalu la, moolu ye ɲoo maakoyi fitaroolu la. But kuwolu be buŋ kono le, fo i mu kee le ti, fo i mu musoo ti, fo i mu dindiŋo le ti, moolu se ɲoo maakoyi noo miŋ na puru, anduŋ wo bee puru ali la mental well-being noŋ, puru ali kana tariyaa ka kamfaa ɲoo bulu tariyaa ke, ali kana tariyaa ka frustrate tariyaa ke. i be a je la ko wo be ali maakoyi la le puru ali si sii ali ye a fo ko alhamdulillahi, tiloo fele a boyita, bii wo ŋa ɲiŋ ne ke, bii ŋa kuu baa le ke. Fitaroo banta niŋ konoto bee, moolu si wo bee use noo le as an opportunity ka fitaroo. Yoo, COVID-19 fanaŋ, kuuraŋ doo bi jee i ka a fo a ye OCD, obsessive compulsive disorder. Yoo, moo doolu la OCD, i ka a bee ke bulu kuwo le ti. Anduŋ niŋ i ye a jiibee COVID-19 ko moolu ye buloo kuu waati wo waati. So niŋ wo kuuraŋo be wo moo siifaa la, ite a miira wo buloo be ke la ɲaadii le? Wo buloo be ke la jaakali kuu le ti de. Wo le la ɲanta ŋa ɲoo so hakiloo la kuwo kono, ŋa korosiroo ke jee. Niŋ a maarii be i la family hall kono, walla a be i la household kono, niŋ i ye a korosi ko, ɲiŋ maarii de, kuuraŋo miŋ be a la, beaucoup obsessional compulsive disorder loŋ. A ka tu a buloo kuu la doroŋ, a ka tu a buloo kuu la. So moo doolu hani niŋ moolu naata i jiibee i la buŋ kono, i bi taa la doroŋ i si koronto, i ye feŋolu taa ka i la siiraŋolu fita. Hani daa handuloolu ka a bee fita, ka sele santo fo duuma toiletoo kono ka a bee fita. Niŋ a kuuraŋo siifaa, a kuuraŋo a ka moo batandi baa, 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 baake le. Anduŋ a ka siyaa fondinkeelu fanaŋ kono. Anduŋ niŋ a kuuraŋo be moo la fanaŋ, a maarii fanaŋ ka tu anxiety soto la le aniŋ depression. So wo le la ɲanta ŋa hakiloo tu la kuwo la during ɲiŋ COVID-19, because niŋ moo ye OCD soto before COVID-19, anduŋ COVID-19, i ka yaamari ɲiŋ ne la ko ali ali buloolu kuu kendeke, ali ali buloolu kuu waati wo waati. So i be a je la ko wo maarii a be a buloo kuu la, a ye a kuu, a ye a kuu, fo a buloo ye wule taw. Anduŋ wo bee mu problemoo le ti miŋ si skin problems dii a la. So a buloolu be vulnerable la le to any sort of, you know, disease. So wo le la ɲanta ŋa hakiloo tu la moolu to. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye obsessive compulsive disorder soto. Wo lemu ɲiŋ ti, itolu kay, doo bi jee niŋ moolu ko i be laa la, wo lemu itolu la wuli waatoo ti, ka dulaa bee fita. Hani dulaalu be seneyaariŋ wec, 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 itolu la kuuraŋo ye ɲiŋ ne yitandi i la ko dulaalu bee be nooriŋ. Booroolu sotota minnu ka i treat nak. Bari treatment doo bi jee i ka a fo a ye cognitive behavior therapy. Wo lemu niŋ i niŋ cognitive behavior therapist siita, a si i hakiloo bulandi i la problemoolu la minnu be keriŋ, a si i maakoyi puru i la miirariɲaa, because a be brain fanaŋ to le, wo lemu cognition ti. I miirariɲaa fanaŋ ka i batandi ɲiŋ kuuraŋ kono le. A si a fo i ye ko ɲiŋ kuuraŋo ye i muta le tap, a ye miŋ fo i ye ka wo doroŋ ne ke. Because a feŋ maa le ka tara i kono, a be a fo la i ye ko wuli saaɲiŋ i ye fitaroo ke, i ye dulaa bee fita. Wuli saaɲiŋ i buloo be nooriŋ ne, taa i ye i buloo kuu. So saaɲiŋ a si i maakoyi puru hadamadiŋo ɲiŋ, a ye a fo i ye ko look, ɲiŋ kuuraŋo ye i muta le tap, i maŋ kana la noo. I be ɲiŋ sila kaari niŋ ɲiŋ sila kaari le ke la puru i ye kara noo kuuraŋo la. Niŋ a ko i ye ko wuli i ye taa fitaroo la, a fo a ye m baŋ, m maŋ taa la fitaroo la bii, nte fanaŋ je taa n na good music le lamoyi. Niŋ a ko i ye ko wuli i ye taa i ye i buloo kuu siiɲaa 10, i si a fo a ye hani bii m maŋ taa m buloo kuu la siiɲaa 10, m be m buloo kuu la siiɲaa kiliŋ. So doo bi jee, hadamadiŋolu be ka wo confidence soto, aniŋ courage, puru i ye i faŋo karandi a la, puru ka a fo kuuraŋo ɲiŋ ye ko hani, i ye m bula miŋ na m maŋ taa wo ke la, i maŋ m bula miŋ na nte be wo le ke la. So n si n na korosiroo si futandi wo fanaŋ. So minnu ye OCD soto before COVID-19, during COVID-19, i la OCD symptoms, aniŋ i la OCD behaviors, aniŋ i la OCD manifestation, a be frequently, and a be gena jawuyaa la le. So n si n hakiloo tu wo to. Yoo, mental health fanaŋ, moo doolu ye sondome kuuraŋo soto, miŋ ye a loŋ ko a ka paranoia le dii i la. Wo lemu, i be ka lafi i niŋ moolu be ka sii noo i ye kacaa. Yoo, niŋ i ye domoroo faŋo londi i koto, i si a fo i te a domo la kaatu i ye poisinoo le ke jee. Aniŋ i ye wo poisinoo domo, a je taa i faa le. So i ka tu sobiriŋ moolu la le waati wo waati, i niŋ moolu minnu be siiriŋ. I ka miiraroo soto ka a fo ko, i ka kumoolu moyi i kuŋ kono, ka a fo i ye ko, kaari ɲiŋ miŋ be i daa la, a maŋ beteyaa, muroo faŋo be a bulu le, niŋ i maŋ. So wo miirari jawu siifaalu. So ɲanta n hakiloo tu la wo moo siifaalu fanaŋ to le. Niŋ i lafita paranoid la, niŋ i ye sii, ŋa a fo i ye ko look, nte mu i baadiŋo le ti. Nte i la jaata kendeyaa, m be wo le doroŋ ne nooma. Nte be domoroo ke la booloo miŋ kono, i fanaŋ be domoroo ke la wo le kono. So naa m bee ŋa domoroo ke ɲoo kaŋ. Jiyo nte ka miŋ miŋ, i fanaŋ be wo le miŋ na. Naa, ali kana a maarii bayi ali bala, kaatu niŋ i ye a maarii bayi i bala, a la paranoia je taa gena jawuyaa la. So i be a je la ko ntolu yaa Gambia, for example, niŋ moo ye mental health problem soto, a baadiŋolu faŋo, a wuluu baadiŋolu faŋo de, i ka a muta suwo kono ko luntaŋo loŋ. A wuluu baadiŋolu faŋo de, niŋ tabiroo keta, i te soŋ na a niiboo la, i te soŋ na a kili la. A be wuluu baadiŋolu faŋo de, doolu faŋo a siyaata i ti. Niŋ i la futuu sitoolu siita, i te soŋ na a fo la a ye. I ye a marginalize, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a bondi completely from the family. Bari ate the same person, niŋ a tara ko bitiki 10 ne be a bulu, i be a je la wo the same baadiŋolu, i be bori la a nooma, i be a yitandi la duniyaa bee la. So wo le la n na baluwo kono, baluwo sutiyaa baata le. So n ɲanta n hakiloo tu la ɲoo to baake. Anduŋ ŋa a fo n na wo diyaamu doo to koomanto, n be a fulanjaŋ na bii fanaŋ. Life fragile baata le. Moo wo moo si mental health problem soto noo le. Moo wo moo si depression soto noo le. Moo wo moo si mental health problem soto bii, anduŋ a maŋ a soto kunuŋ. Moo wo moo si mental health problem soto sooma, anduŋ a maŋ a soto bii. So n ɲanta ŋa n hakiloo tu, ŋa n siiɲoolu, n wuluuɲoolu, n baadiŋɲoolu, ŋa ɲoo korosi. Niŋ moo ye mental health problem soto, i si a maakoyi noo ɲaadii le? Kana bori a la de. Sutiyaa a bala, i niŋ a ye kacaa. Kaatu niŋ i niŋ moo maŋ kacaa, i buka a loŋ muŋ ne mu a la problem ti. Anduŋ niŋ i maŋ moo la problemoo loŋ fanaŋ, i buka a loŋ ite be a solve start la mintoo le to. So wo le mu the kind of general mental and social well-being ti, COVID-19 ye miŋ samba naŋ. Bari COVID-19 ye problem doo fanaŋ samba naŋ, i ka a fo wo le ye stigma. Anduŋ stigma, niŋ moo wo moo, a jiibee de, before nuŋ, niŋ i taata dookuu dulaalu to, moolu bi naa le i be a fo la, "Oh, I'm full of cold today." Bari bii, niŋ cold faŋo be i la, i buka haaɲi a fo la. Niŋ i be tisoo la faŋo, i buka haaɲi tisoo la. Niŋ i be tootoo la, i be moolu kono, i buka haaɲi tootoo la. Because tootoo niŋ tisoo, aniŋ temperature, i ye wo bee ke le ko COVID-19 ne mu. So a fanaŋ ye stigma le soto, moolu ka bori i la. So COVID-19 woodoolu, moolu buka lafi i ye taa jee. Because i ye ɲiŋ ne miira ko niŋ i taata jee, i be COVID-19 soto la le. Yoo, COVID-19 dookuulaalu, moolu buka lafi i niŋ i ye sutiyaa ɲoo bala, kaatu i ka a miira ko, you know, i bota dookuwo miŋ na, i naata COVID-19 samba naŋ. So COVID-19 fanaŋ ye a fansuŋ stigma le soto. Stigma wo le mu ɲiŋ ti ko moolu ka a je ko kuu jawoo le mu. Comme ko mental health doroŋ, moolu ye a je ko niŋ a kuuraŋo be i la, ite mu moo jawoo le ti, moo kuruŋo le mu, a maarii maŋ ɲaŋ na tara la n na society kono. Anduŋ wo le mu moo ti, niŋ society mu society kendoo ti, i ɲanta wo maarii le maakoyi la. So a ye stigma lafaa baake le in mental health. So stigma, comme ko ŋa a fo ɲaamiŋ, wo le mu moo bee ye a miira ko, kaari mu moo jawoo le ti, n niŋ a kana kuu wo kuu soto, n niŋ a be miŋ duŋ na ɲoo to. Yoo, saayiŋ, ŋa problemoolu le fo. Problemoolu siyaata, anduŋ n si wolu fanaŋ kacaa fo saama. Bari saayiŋ, muŋ ne mu solutionoolu ti, muŋ ne mu kuwolu ti moolu si miŋ ke noo puru ŋa ɲoo maakoyi, puru, you know, COVID-19 a la effects on n mental aniŋ social well-being, puru a ye a jindi n ye noo domandiŋ. A kana samba n ye up to a point to miŋ ye a loŋ ko n te a cope la noo. Yoo, COVID-19 fanaŋ, comme ko ŋa a fo ɲaamiŋ earlier on, ɲiŋ moolu ye turu kamfaariŋ ɲoo bulu, i ye fasi ɲoo bulu, you know, fo a ye naa ke seetaanoo le ti. London, ɲiŋ waatoo kono, a bota news faŋo to le, ko violence against women. Wo le mu violence, keelu ka violence miŋ direct towards women, wo le mu fitinoo aniŋ seetaani baalu ka musoolu kelendi. Keelu la musu kelendoo, a siyaa baata le, a taata santo le up to 24%. So, niŋ a be 60% le seruŋ, ɲinaŋ ɲiŋ temboo la, seruŋ ɲiŋ temboo la a be 60%, bari ɲinaŋ ɲiŋ temboo la, a taata santo le by 24%, a taata fo up to 84%. I ko a misaali fee, luŋ wo luŋ, poliisoolu ka moolu miŋ arrest as a result of violence directed towards women from men, a taata le up by 24%. So, wo jaakaloo warata baake, anduŋ comme ko n bota a fo la ɲaamiŋ, a violence ɲiŋ, a buka ke immediately de, a ka domaŋ-domaŋ build up le, a domaŋ-domaŋ build up, a domaŋ-domaŋ build up, fo a ye taa explode. And a ka build up ɲaadii le? Wo le mu through depression, moolu ye tara depressed riŋ, i buka diyaamu ɲoo ye, right? A ka taa through moolu ye tara anxious riŋ, i buka diyaamu ɲoo ye. Family ye tara siiriŋ, moo bee be a fo la they are bored, i ka fasi ɲoo bulu. Moo kiliŋ ye sii, wo ye televisionoo control, a ko moo doo te televisionoo jiibee la noo. Moolu ye fasi ɲoo bulu doroŋ, moolu jusoo ye sutiyaa doroŋ, a ye ke seetaani diŋo ti, aniŋ a ye ke seetaani baa ti. So, i be a je la ko, ɲiŋ violence directed towards women, comme ko ka musoolu kelendi, kelendiri ɲaa jawoo faŋo la de. I ko statistics ɲiŋ in London, for example, a be ko le ko poliisoolu ka moo 100 every day, i ka wolu le arrest, i ye caution in London as a result of violence against women. So, n baadiŋolu, n be moo bee daani la, n kana futa wo temboo to. N kana futa tembe to, miŋ ye a loŋ ko ntolu si ke moo ti, miŋ si a miira faŋo puru i buloo ye musoo maa ka a kelendi. N na diinoo maŋ soŋ a la, n na culture maŋ soŋ a la, minnu ka a ke hakkilintaŋyaa baa loŋ, keelu minnu ka a ke hakkilintaŋyaa baa loŋ. Because niŋ i lafita kamfaa la, anduŋ i sobita ko, ite de i mu kee le ti, i je taa musoo lipa le. I si finti i ye henda, i ye fresh air taa, i ye naa seena. I ye musoo ɲiŋ sindi, i niŋ a ye kacaa. Bari i niŋ musoo miŋ be siiriŋ, kabiriŋ i be a ɲini la, i ye a ɲini horomoo niŋ buuɲaa le kono. I ye a sindi fanaŋ, ite ye fasi, i ye fasi duniyaa kuwo la jaŋ fo i ko i be i buloo wulindi la ka wo le lipa. Wo mu hakkilintaŋyaa baa le ti, wo mu diinantaŋyaa baa le ti, wo mu miira sotobaliyaa baa le ti, wo mu balafaa sotobaliyaa baa le ti. Anduŋ musoo ɲiŋ wo le ka tabiroo ke, wo le ka kuuroo ke, wo le ka paasiroo ke, wo le ke i mu miŋ ti bii. Kaatu niŋ ate maŋ tara i la life kono, i mu feŋ ti bii, i te ke la wo ti. Because moo fula harijee, wo le siyaa baata moo kiliŋ harijee ti. So, m be daaniroo ke la ɲiŋ portionoo to, because a kummaayaa baata le. Moo kana fasi, i ye fasi, fo i ye i buloo wulindi, i ye musoo lipa. Fo i la musoo loŋ, fo miŋ maŋ ke i la musoo ti baŋ. Musoolu, Ala ye i dii n na horomoo niŋ buuɲaa la. Anduŋ wo horomoo niŋ buuɲaa ɲanta wo le ɲori la i kaŋ waati wo waati. Niŋ ŋa a loŋ ko n te horomoo niŋ buuɲaa ɲori la noo i kaŋ, anduŋ m be kamfaariŋ baake le, n si space taa, ŋa taa banta taamaŋ taamaŋo la. Taamaŋ taamaŋ baa faŋo de. Ŋa taa walla ŋa n na friendoo call, n niŋ a ye kacaa, ŋa a fo a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ n na buŋ kono. M borita naŋ ne, m maŋ lafi a ye ke seetaani baa ti. N niŋ i se beŋ noo baŋ ŋa kuwo kacaa, i fanaŋ ye n so hakkili la baŋ, m be tambi la ɲiŋ koleyaa kuwo kono ɲaadii le. Haa, baadiŋyaa mu wo le ti, ɲoo loŋ mu wo le ti, n na community ɲoo sotoo mu wo le ti. Bari ntolu la community bii, m maŋ duwaa de, m maŋ lafi, n te lafi la fanaŋ, puru ɲiŋ kuu siifaa ye duŋ n na community kono. Kuu siifaa miŋ buku ka violence direct specifically towards women or against women. Wo maŋ ɲaŋ, anduŋ a maŋ ɲaŋ na soto la. Yoo, WHO fanaŋ, miŋ mu World Health Organization na body ti, a ye ɲiŋ yaamaroo le dii ko musoo niŋ i be ɲiŋ situation siifaa kono, anduŋ i bataata, fenkoo bi jee le, associationolu te baŋ na bankoolu kaŋ, sako ntolu faŋo la jaŋ, refuge centers ɲolu, minnu ye a loŋ ko musoo ɲiŋ, i niŋ i diŋolu se bori jee, i ye i topatoo, i ye buŋo ɲini i ye, i se sawuŋ noo daamiŋ, i ye a make sure ko i niŋ polisoolu ye ɲoo moyi, polisoolu fanaŋ se injunction safee against the violator, puru a ɲaa nene te i je la, anduŋ i be daa wo daa, maybe 200 walla 2 miles, a kana futa jee. So wo kuu siifaalu bee, bari kafoolu sotota le, associationolu sotota, hani ntolu faŋo la Leeds jaŋ, minnu ye a loŋ ko niŋ musoo i be ɲiŋ bataa siifaa kono, WHO ye ɲiŋ advice le dii ko, you should make a safety plan for you and your children. Wo safety plan wo le mu ɲiŋ ti ko, musoo ɲiŋ, violence ɲiŋ be koleyaariŋ ɲaa wo ɲaa, i se miira tariyaa ke, i niŋ i baadiŋolu ye kacaa, i la friends ye kacaa, puru i ye a jiibee i se safety plan jamaa le develop noo. And part of that safety plan would be i ye organizational contact, minnu ka musoolu niŋ dindiŋolu maakoyi, minnu be in situations like this. Wo kafoolu faŋo be ntolu la Leeds jaŋ kono le. I niŋ i baadiŋolu se kacaa noo le, i niŋ, you know, n na alifaalu jaŋ minnu be ɲiŋ banku, minnu be ɲiŋ saatee to, walla alifaalu minnu be ite la saatee to, i be banku wo banku, i se, you know, i tuloo sobindi noo ɲiŋ kuwo la le, i ye a fo i ye jiibeeri ke, i se i maakoyi noo ɲaamiŋ puru i ye bo ɲiŋ kuwo kono. Haa, bari kana i deyaa fee, because niŋ i ye i deyaa fee, violence ɲiŋ be continue la le. Anduŋ niŋ i maŋ i hakkili tu, you can potentially lose your life. Anduŋ i maŋ lafi ka futa wo to. Niŋ i lose i la life la, ite lose i la life la, but dindiŋolu fanaŋ bee be lose i la life la, because, generally speaking, musoo la input into dindiŋolu la well-being, wo le far too exceeds, wo le siyaa baata kee la input ti towards dindiŋolu la general well-being. Moo wo moo niŋ i loo dulaa loŋ, anduŋ kee niŋ musoo niŋ kiliŋ te keeriŋ, moo bee ka i loo dulaa loŋ. So, bari niŋ musoo be ɲiŋ siifaa experience kaŋ, that kind of violence, a ye kuwolu soto le a se minnu ke noo puru a ye bo i kono. And one of it is to make a safety plan for you and your children. Aniŋ fanaŋ, i ko i se i la health workers, aniŋ help, i se wo bee seek noo le. M bota wo le fo la tenteŋ, i la health workers, i la GP, i se i call noo le, i ye a fo ko i lafita diyaamu la nurse le, ɲiŋ associationolu minnu be jaŋ, violence against women, support for women who are going through domestic violence, ite Banna jaŋ, i si Google noo, i ye i je computer to, i be telephone bookolu kono le, you know, i ye moolu, i la GP i ye a soto le, i ye healthcare wo healthcare worker je, a si a la diary bondi noo le, a ye a fo i ye ko, look, organisation o fele miŋ ka musoolu maakoyi, minnu ye a loŋ ko i be violence le experience kaŋ. So dukare, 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 moo wo moo ye a loŋ ko i be ɲiŋ kind of violence experience kaŋ, fo COVID, during COVID loŋ, fo non during COVID, dulaalu be jee le i si ɲininkaaroo ke noo daameŋ puru i ye maakoyiroo soto, komi ko ŋa a fo ɲaameŋ, na community leaders ɲolu, na community diinatiyolu, fo Muslimolu loŋ, fo Christians loŋ, na jaameŋolu to i si taa noo jee daandiroo la le, i fanaŋ si duwaa fanaŋ, fo ɲiŋ violence ɲiŋ a ye talaa, bari niŋ violence ɲiŋ maŋ talaa, i ye safety plan soto le, anduŋ by all means, kana wo safety plan, i kana tuluŋ a la at all. I ye a make sure ko i be wo le ke la, i la right loŋ. Anduŋ niŋ i maŋ finti violence, niŋ musoo maŋ finti violence, i ye a je kee jamaa be jee minnu ka musoo buutee, lack of confidence loŋ, and lack of dignity and respect for themselves. So, minnu ka musoolu buutee, itolu fanaŋ faŋo, either ɲiŋ kind of behavior i ye a experience le in the past, during the time i be brought up la time miŋ na. So i ka a miira le ko in their mind and in their behaviors, itolu ka a miira le ko this kind of violence ka a direct towards musoo, it's acceptable. And it's not acceptable. So learned behavior, historical learned behavior, i ka wo le transfer into i la current behavior. And it's very wrong. It's not acceptable. Musoo maŋ ɲaŋ na wo tolerate la, no matter what. So wo lemu nte la advice ti, seek help. I kana tu ɲiŋ violence kono because it can escalate into, you know, loss of life. Wala paralyze, a ye paralyze. So kana soŋ a la at all. Finti moolu kaŋ, i ye a fo i ye miŋ be keriŋ, i ye deemaaroo ɲiniŋ. Yoo. So ŋa taa back to solutions during ɲiŋ lockdown fanaŋ. Some of ɲiŋ solutions, wo lemu ɲiŋ ti ko niŋ i be suwo kono, a try i ye calm down. Yoo, anduŋ safeerilaa baa doo le fanaŋ ye ɲiŋ solutionolu fanaŋ fo. Aniŋ, you know, mental health bookolu, i bee kiliŋ. Because, you know, puru ka i faŋo jaara, niŋ i ye depression soto wara anxiety, you know, feŋolu be jee le i si miŋ ke noo. Booroolu be jee le. Yoo, bari n hakkiloo ye booroolu maa saaɲiŋ, batu ŋa booroolu la kumoo fo. Ntolu miŋ mu moo fiŋolu ti, niŋ i taata GP yaa, anduŋ i ye depression soto. Ntolu wuluuta depression le kono, n keebaayaata depression le kono, n ka depression manage le, n ka a manage siloo siifaa bee la. Bari niŋ i bota GP yaa jaŋ i taata, niŋ i bota i la suwo kono jaŋ i taata GP yaa, i ko i ye depression le soto. Niŋ i ye booroolu soto, niŋ i ye booroolu start ka a safee, nte maŋ a fo i kana i miŋ de. But niŋ i be i miŋ na fanaŋ, i la side effects olu jiibee. I la side effects olu siyaata baake. Antidepressants doolu bi jee, a ka taa le for 2 to 3 weeks before, in mental health, what they call kick in. Wo lemu before i ye a la benefits olu je. Before i ye a je ko tooɲaa la ɲiŋ booroo be m maakoyi kaŋ ne. A ka taa le up to 2 to 3 weeks. Yoo, during that time, i be a je la ko moo doolu bi jee, as a result of ɲiŋ booroo la side effects, a ka moo doolu drive le to suicide. A ka moo doolu depressindi. Yoo, a ka moo doolu depressindi up to a point where i la depression, moo bee le ka some element of depression soto, but depression wo niŋ a taata fo severe depression, wo severe depression, niŋ a maŋ jaara, niŋ a maŋ topatoo, wo le ka taa to suicidal thoughts, and wo suicidal thoughts fanaŋ, niŋ i be ka a fo moolu ye miŋ be i kuŋ kono, wo suicidal thoughts, wo le ka convert into suicide. So people can go from just being ordinarily depressed, i taa to become severely depressed. I taa from being severely depressed to experiencing suicidal thoughts. I taa from experiencing suicidal thoughts to making a suicide plan. I bo jee fanaŋ to i taa to committing suicide. So kuu jamaa le ka ke before suicide ye ke. So wo le naa niŋ moo be depressed, a important baake puru ŋa ɲoo yaamari, ŋa calm down, n kana lose control. So safeerilaa bi jee, i ka a fo a ye Doctor Jibril Malik, a fanaŋ ye ɲiŋ ke a la book jamaa le kono, psychiatrist loŋ in Nigeria. Nte manta benta ɲe 2 years ago, n niŋ a benta conference o to in Ghana. A fanaŋ ye londoo soto baake ɲiŋ mental health issues to. Because i ye a loŋ doo bi jee niŋ moolu ye a jaararoo keeɲaa fo i ye, i ka wo jaararoo jiibee le fo jaararoo loŋ miŋ ye a loŋ ko i si a samba noo back into i la culture, back into i la neighborhood, back into i la community for the benefit of everybody. So while ɲiŋ feŋko be keeriŋ, ɲiŋ lockdown be keeriŋ, a important le puru moolu ye calm down, i kana lose control. Because i be lose la control la doroŋ, i la kuu jamaa le be tiɲaa la. I te a loŋ na i be cope la ɲaamiŋ. So moo wo moo ye coping mechanism le soto. But once you lose control, your coping mechanisms become exhausted and you lose control completely. I bika a loŋ i be miŋ ke la. And once you lose control completely, a la aftermath can be very detrimental to i la immediate situation and i la later situation. Yoo, aniŋ kuu kiliŋ fanaŋ be keeriŋ, bii every day news to, i be a fo la moo naŋgam kaari le faata, moo naŋgam kaari le infecta, moo naŋgam kaari le testa, et cetera. A try by all means, i be news miŋ jiibee la, a kana siyaa baake, because news ɲiŋ, niŋ i bota news faŋo jiibee la, a fanaŋ ka i depressindi le. A ka i depressindi le up to a point where i ka a fo le ko bari nte le jaakalita, saayiŋ wo nte maŋ a loŋ n be ke la ɲaadii le. Ɲiŋ moolu miŋ bee ka faa, i ka faa muntoo le to? Yoo, niŋ moo bi jee fanaŋ miŋ ye mental health problem soto, a si a start ka a feel ko ate le la blame puru ɲiŋ moolu la faa, walla ɲiŋ pandemic. So a fanaŋ na mental health a si naa jawuyaa. So moolu ye a try ye very little news jiibee. Although ka news jiibee, a maŋ jawuyaa puru ye some facts ɲolu loŋ, i si i faŋo protect noo ɲaamiŋ. Bari news jiibee baa, puru i be a analyze la all the time, wo fanaŋ ka naa moo batandi. Yoo, i ko plan your time and keep preoccupied. Yoo, i ɲanta i la time plan la, comme ko ŋa a fo ɲaamiŋ koomanto. As a family, you can structure ali la day so that every day you get good out of it. Haa. I ko fanaŋ behave responsibly by complying with all the official guidelines. Wo kummaayaata baake le, because hani ntolu la Gambia, moolu be a fo la ko haa, ɲiŋ mu tubaabu kuuraŋo le ti. I ye moolu guide ɲaa wo ɲaa, WHO la guidelines, wo i si a access noo on the internet anytime. Ka a yitandi i la niŋ i ye COVID-19, niŋ i sobita ko moo loŋ miŋ ye a soto, i ɲanta muŋ ne ke la. Walla i be i faŋo protect la ɲaadii le. Because niŋ virus be keeriŋ, the key thing, wo lemu ɲiŋ ti ko, ite niŋ i la dimbayaa, aniŋ i siiɲoolu, ali be ali faŋo protect la ɲaadii le from the virus. Because ali ye a loŋ ko, niŋ ali mu moo fiŋolu ti, ɲiŋ virus niŋ a dunta ali kono, a tariyaata ka alitolu le faa than tubaaboolu ti. So saayiŋ, ntolu niŋ ɲiŋ virus miŋ be keeriŋ, niŋ ɲiŋ virus miŋ be baluuriŋ, n be n faŋo protect la ɲaadii le? So wo le it is extremely important, a kummaayaata baake puru n ka n lamoyi official guidelines la, anduŋ ka taama a ɲaama ko official guidelines ye miŋ fo n ye. Kaatu niŋ n maŋ taama a ɲaama, we are increasing all the time n na risks, n na susceptibility to this virus. So this is why niŋ i ko stay home, stay home, you know, n kana a je ko, haa, i ka ɲiŋ fo le doroŋ. Moolu faŋ ka soto, moo fiŋolu ka soto n kono, n faŋo kaŋ fooɲoolu. I ka a fo ko ɲiŋ kuuraŋo, bukari n kana i la ɲiŋ kuwolu bee lamoyi, ŋa taa, ntolu n be n na kuwolu miŋ ke la ŋa i ke doroŋ. Moo kana baluu wo ɲaama. Baluu kendoo mu i ye i lamoyi i faŋo la kumoolu la, i faŋo kuŋ kono la. Bari i ye i lamoyi moolu la minnu ye a loŋ ko Ala ye wolu le so londoo la wo kuwo kono, miŋ be ko health. Niŋ WHO ko n ka n buloolu kuu waati wo waati, n ɲanta ŋa n buloolu kuu waati wo waati. Niŋ UK government ko feŋ wo feŋ be n na bankoo kaŋ, luwaa loŋ, ŋa luwaa bondi le ko moolu ye sii suwo kono, n ɲanta try la ŋa sii suwo kono. N maŋ a fo ko, i ko 1 hour i si finti noo le. So 1 hour fanaŋ, niŋ i be kuu ke la, i si a ke miŋ be i niŋ moo doolu la contact a be a minimize la. Haa. So this is why important puru ŋa behave responsibly, n ka n lamoyi official guidelines la. Yoo, i ko, saayiŋ, n na time o be, a maŋ jamfa baake de, bari n be rush la ɲolu kono. I ko ŋa n lamoyi feŋko la, ŋa stay in touch with n na loved ones. A jiibee, hani before COVID-19, Skype sotota le, Zoom sotota. Niŋ i ko Zoom, niŋ Gunjurunkoo ye wo moyi ko i ka a miira ɲoboroo le ti. N ko Zoom, feŋko video conferencing, WhatsApp video, Snapchat, wolu bee sotota le. So, saayiŋ, n si ka wolu use noo le, n niŋ moolu ka kacaa, ɲaa ka tara ɲoo la, i be tabiroo la, i be a fo la moo ye kaari n ka ɲiŋ ne tabi bii, i niŋ i kee be siiriŋ, ali ye ali la dindoo call, wo be WhatsApp, ali ye kacaa. So, wolu bee sotota le. So, moolu si stay in touch using those ones, you know, wo facilities be siyaariŋ ne saayiŋ internet o kono. Yoo, regular exercise. Exercise important baata le. Hani ka taa gardenoo to, ka taamaŋ taamaŋ. Yoo, ka domoroo ke miŋ healthyta. Moo fiŋolu na domoroo kono, luŋ doo m be wo fanaŋ kacaa la le, na diet. Na diet aniŋ how that implicates na susceptibility to diabetes aniŋ high blood pressure. So we need to watch na diet. So ŋa try fanaŋ ŋa siinoo. Aduŋ ntolu na Gambia kundaa doo bi jee, niŋ moo jamaa be siiriŋ ɲoo kaŋ, moolu ka kacaa fo suutoo baa, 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 baa. But sleep important baata le na life kono. So n ɲanta try la ŋa sleep soto. So n ɲanta try la n ka bukoolu fanaŋ karaŋ, n ka TV jiibee, n ka feŋko movies jiibee, n ka board games olu play n niŋ dimbaayaa. N ka reflection soto n niŋ dimbaayaa. Ŋa a fo ko yoo, muna wo saŋ kaari, kabiriŋ i la exam kaari pass, fo kaari naata i la card samba. Muna wo diŋo le, a be muntoo le saaɲi, wo kacaa siifaalu. Kacaalu minnu ye a loŋ ko a be ali remind la in the past la. I niŋ i la dimbaayaa se wo ke noo le, i niŋ i la musoo fanaŋ se wo ke noo suwo kono. Yoo, dindiŋolu fanaŋ, n se i bula puru, dindiŋolu ye emotional feelings soto le, n se i bula puru itolu fanaŋ ye i la emotional feelings ɲolu ye express. Dindiŋolu ye needs olu soto le. N kana a fo ko n niŋ dindiŋolu le buŋ kono, ntolu le taa mu buŋo ti, ntolu ŋa luwaa miŋ fo, wo le be taama la. I niŋ dindiŋolu ɲanta ali ka kacaa, wo le naŋ ko last time ko n niŋ dindiŋolu ɲanta ka kacaa around the table, ŋa i ɲininkaa muŋ ne mu itolu la emotional feelings ti. Bii i be worryriŋ muŋ ne la, i be lafi la ntolu ŋa i maakoyi ɲaadii le. You know, i ka diyaamu i la friends olu le baa, niŋ i niŋ i la friends olu diyaamuta, i ka muŋ kuu siifaalu le kacaa, puru ŋa a loŋ doroŋ. Yoo, aniŋ dimmusoo wo, dinkee wo, i be moo wo moo bulu. Moo jamaa niŋ i la parents olu bika sii, i ye a fo i ye ko, okay, saayiŋ i ye a je i be naa 15 soto la, walla 14. Saayiŋ, mukallafiyaa, a ka tariyaa baake girls olu kono le, aniŋ boys olu. So saayiŋ niŋ i mukallafiyaata as a girl, i be a je la ko there'll come a time, i be feŋ je la i ka a fo miŋ ye yeloo. Niŋ i ye wo yeloo je doroŋ, i se a loŋ ko i dunta i la mukallafiyaa kono. Anduŋ wo, kana sila. A maŋ ke ko i baramata le, kana sila kuu wo kuu la, anduŋ i maŋ kuuraŋ fanaŋ, a ka topatoo tenteŋ. You know, niŋ i taata GP yaa, a be leaflet olu dii la i la, niŋ sunkutoo ye mukallafiyaa kumaasi, miŋ ne ka ke, a la hormoneolu miŋ ne ka change, you know, puru musoo gaaloo ɲiŋ, a la body start ka understand juuna. Ali se wo bee ke noo le family kacaa to. Ali ye a fo boys olu ye fanaŋ, niŋ i siita mukallafiyaa la, i be feŋ je la a ka bo i bala, niŋ a bota i bala fanaŋ, i kana sila, fo a bota i bala suutoo le baŋ, i kana sila, ɲiŋ, wo lemu taamanseeroo ti ko i fanaŋ mu i fansuŋ keebaa le ti saayiŋ, i be naa ke i fansuŋ keebaa le ti. Bari n niŋ na dimbaayaalu teema, n dammaalu teema, n na community teema, moo kana sila walla i kana lamfu ka kuu be kuu to, i niŋ i la dimbaayaalu ye a kacaa. Haa, a kummaayaata baake le. Musoolu, keelu, boys olu ye emotional feelings le soto, anduŋ i ɲanta i la wo emotional feelings olu understand la. Yoo, n ka ɲoo allow puru moo wo moo miŋ be worryriŋ kono to, puru i ye a fo. Because niŋ i maŋ a fo doroŋ luŋ kiliŋ a be explode la, niŋ a explode ta fanaŋ, a te beteyaa la le, a te beteyaa la i niŋ i siiɲoolu fanaŋ. Ŋa try n ka practical activities olu ke, you know, puru miŋ be n keep la busy, you know, i ye bukoolu read, walla niŋ diinoo kono soora doolu le bi jee i maŋ minnu understand baake, i si say back to it, i ye i faŋo karandi i la, domaŋ domaŋ. Niŋ i la during i la school days, i ka Bunjeng enjoy le nuŋ, a ka kawandoolu miŋ fo. Bunjeng na feŋolu te baŋ na YouTube saayiŋ. I si taa YouTube, i ye i lamoyi. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a be niidiyaa le samba la ne ite ye, you know, i si taa i ye a lamoyi. Walla i la nataal kotoolu, you know, i niŋ i la musoolu ye nataaloolu miŋ ke, dindiŋolu kabiriŋ i wuluuta, ali la kulliyolu, ali ye taa through the album, ali ye jele ɲoo kaŋ. Maybe dindiŋolu mu 5, 6 ti saayiŋ, kabiriŋ i be deenaani yaariŋ, i maŋ a loŋ i la kulliyolu keta ɲaamiŋ, i ye a fo i ko i la kulliyolu, you know, ɲiŋ ne keta, ɲiŋ ne keta. Puru ka moo bee jusoo sumuyandi. Bari n niŋ na family, we should spend our time in a very, very positive and productive way. Wo kummaayaata baake. Yoo, janniŋ ŋa wrap up, na 1 hour siita le, but I'll try and say a few more words. Yoo, Professor Kunti, ate mu lecturer le ti in jaŋ Leicester. Yoo, a fanaŋ naata a fo ko Bami population, wo lemu ntolu ti, moo fiŋolu niŋ Asianolu, we must follow social distancing instructions. A ko a kummaayaata baake le puru mansakundaa ye ɲiŋ social distancing instructions olu miŋ dii, n ɲanta i follow la le. N kana i chief ŋa i fayi, ka a fo ko, ɲiŋ maŋ ke ntolu ti, a maŋ taa ke la nte la. Haa. So, a ko, London faŋo dammaa kono, more than a quarter of transport workers operating tubes and buses which have remained opened during the lockdown are from black and minority groups. A jiibee, more than a quarter. So a ko bus driver jamaa le be jee, aniŋ cube driver jamaa le be jee, ɲiŋ fitiri dookuu jamaa le be jee, moo fiŋolu le tarata ke kaŋ while lockdown be keriŋ. So as a result, itolu la exposure aniŋ risks a hayita le. So a ko n si n hakiloo tu a to baake. Niŋ ɲiŋ be keriŋ, anduŋ ŋa a je ko a be moo fiŋolu le batandi kaŋ, n si a fo n na dookuulaa moolu ye ko, look, nte niŋ kijafaroo le ka naa dookuu dulaa, ali ɲanta time off dii la n na le, n ka naa dookuu dulaa, kaatuŋ statistics ye a tandi moo bee la le ko, ntolu, we are susceptible to this. N maŋ understand why. N maŋ a loŋ what we are doing wrong. N maŋ a loŋ fanaŋ why ɲiŋ ye a ɲaatiliŋ ntolu le la. So, bari waati bi naa la, moolu be karaŋo ke la ɲiŋ kuwo la le, moolu be londoo soto la ɲiŋ kuwo la le, puru i ye a understand why a ye ntolu le affect more than moo doolu ti. Yoo. Niŋ i naata solutionolu to, nte ŋa checklist le soto jaŋ. Wo checklist wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kuwo la baŋ, ŋa ɲiŋ jiibeeri ke ɲiŋ kuu dantaŋolu la baŋ, n si muŋ ne faliŋ noo i to. Yoo, foloo foloo, ntolu la attitudes towards health. Fo Gambia loŋ baŋ fo jaŋ no, moo fiŋolu la attitude towards health, a fenke baata le, a semboo maŋ wara. Semboo maŋ wara in terms of puru niŋ i ye health problem soto, puru i ye taa health seeking behaviors, i maŋ siyaa. Yoo, i ka Gambia le faŋo je, kuuraŋo ye tara moo la, a be deyiriŋ tek. Tuberculosis ye tara moo la, TB, ɲiŋ tootoo kuuraŋo. Aniŋ boysoo le naa, i be ataayaa miŋ na, i ye a saafu, i ye a miŋ, a te soŋ na a fo la moolu ye. Aniŋ moolu be doosaalu faliŋ na suwo faŋ kono, a te soŋ na a fo la a siiɲoolu ye ko TB le be n na. Anduŋ TB ka jaarari noo le. So ntolu la wo attitude, n na laid back attitudes towards health, ɲanta a faliŋ na le. Yoo, ɲiŋ COVID-19, a ye miiraroo le dii n na puru n niŋ n na attitudes, n na behaviors, puru n niŋ ŋa reconnect, because a kummaayaa baata le. Yoo, n na behaviors fanaŋ, wo lemu ntolu, n na kuluuriɲaa towards health, ɲanta jiibeeriɲaa ke la fanaŋ na le. Haa, health resource wo health resources be n na bankoo kaŋ jaŋ, ɲanta ŋa i use maximally. Yoo, waatoo jiinaa faliŋ ne, whether ŋa a like le or not, niŋ COVID-19 bota a la, m maŋ a miira n na life bi taa la back to what was the norm before COVID-19. Because kuu jamaa le keta, economyolu tiɲaata, dookuwolu tiɲaata, dookuu dulaalu soronta, moolu faata, kuuraŋ dulaalu jiijiita kendeke, i ye a loŋ ko saayiŋ, itolu ye a miira ko niŋ alabalaa keta bankoo kaŋ, i si kuuraŋolu bee jaara noo le, yara fo wo maŋ tara keriŋ. So, resources miŋ bee be bankoo kaŋ, a ye a bee le jiijindi. So, wo le la moo wo moo, i ɲanta miirari ke la a kuwo la baake. Kabiriŋ ite niŋ i la family be siiriŋ before COVID-19, how resourceful were you? Ali mankita muŋ kuulu le la nuŋ? Niŋ ali buka diyaamu nuŋ baake, saayiŋ ali ɲanta diyaamu la baake puru ali ye balafaa ɲoo ye, puru ali ye ɲoo understand, puru ali kana ali la kuwolu keep noo ali kono. Because the new norm, i ka a fo ɲaamiŋ, kuwolu be ke la new normal ti. It may look like the old norm, but the old norm, fo niŋ mantaa benta ɲe de puru wo ye reappear koteke. So new norm be kuu jamaa le change la about n na attitudes. Aniŋ ɲiŋ new norm fanaŋ ɲiŋ ne ye a yitandi ko digitalization of n na lives, n na social life, a kummaayaa baata baake. You know, moolu ka Skype use baake puru i niŋ moolu ye ɲoo je, minnu be banku jaŋ to. Moolu ka Zoom use baake puru i niŋ moolu ye ɲoo je, ka meetingolu organize. You know, there'll come a time, potentially, moolu te taa la dookuu dulaa parce que moolu be dookuwo ke la from home le or other locations. So working from home has become very popular. And working from home, productivity wise, a maŋ dookuu dulaalu la productivity tiɲaa at all. In fact, dookuu dulaalu doolu bi jee, a ye wolu la productivity lafaa le. So working from home could be the new norm. So we need to get accustomed to what kind of thinking and mentality. Aniŋ people were socially distant before because moolu ka tara saatee kiliŋ, i buka ɲoo je. But there is a potential ko people would become more socially distant after COVID-19 than before. So ɲanta hakiloo tu la wo bee to le, ŋa londoo soto wo bee to. Yoo, aniŋ n si ɲoo karandi fanaŋ, saayiŋ ntolu maŋ skills miŋ soto, n si a try ŋa skills wolu soto. Niŋ a tara ko before i be dookuwo la miŋ ye a loŋ ko i te dookuwo ke la noo from home, I ye i la skills, i ye a samba up to another level puru i fanaŋ si opportunity soto ka dookuwo ke from home or ka dookuwo ke from another location. Niŋ m be n na fondinkeelu fanaŋ yaamari la dookuwolu la for the future, ŋa i yaamari dookuwolu la minnu ye a loŋ ko métier dookuwolu le mu for the future, because the future ɲiŋ, a be change baa la le. Ntolu ŋa the past loŋ ɲaamiŋ, ntolu la future ŋa a loŋ nuŋ ɲaamiŋ before, future ɲiŋ ite a change for the newer generation. So they need to be accustomed to ɲiŋ digital mentalization of n na world of living bii. Yoo, n na skills ɲolu, ŋa dindiŋolu ɲaa tilindi métier la, métier la minnu ye a loŋ ko i si a ke noo moo ye i joo dookuu dulaa to, or i si a ke noo moo ye itolu faŋo joo directly without working for somebody. Ɲiŋ self-employment, aniŋ working from home, working from other locations. Yoo, a ye period of reflections le fanaŋ dii n na, wo lom, n dammaalu ŋa sii, hani ɲiŋ COVID-19 faŋo bota le, ntolu in the future, m be a fo la TGWS ye ko, look, hani a maŋ ke every month, but every 2 months, ali hawaaree organize n ye puru n dammaalu ŋa naa ŋa sii, ŋa kacaa, ŋa a fo ko ɲiŋ kacaa, moo wo moo miŋ diyaata i ye, i bi naa wo le samba la ɲiŋ kacaa kono. Kacaa ɲiŋ a maŋ organize, a maŋ plan, bii le mu kacaa ɲiŋ ti, m be a ke la 6 le ka taa 8. Moo wo moo ye miŋ wo miŋ soto, fo family kuwo loŋ baŋ, fo friendship kuwo loŋ baŋ, fo futuu kuwo loŋ baŋ, i ye a samba naŋ ɲiŋ kacaa to, m bee ŋa a kacaa. So, ŋa kumoolu miŋ fo jaŋ, i siyaata baake, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, m be sunkaroo kono. Safeerilaa doolu fanaŋ ye a fo ko, n ka kuu wo kuu moyi about ɲiŋ COVID-19, i maŋ accurate. So, niŋ i maŋ accurate fanaŋ, i ye a fo n ye ko, n si n miira de, ɲiŋ moolu miŋ bee ka faa, i ka a fo ɲiŋ moolu miŋ bee ka faa, n si n miira i la age la, ŋa n miira i la sex la, ŋa n miira i la ethnicity la. Then niŋ ŋa wo fact soto, then ŋa wolu fanaŋ unpick puru ŋa understand very well ɲiŋ death roll, what it means for us as a community and what it means for the nation. So, i la testolu miŋ fo, they are not as extensive as i ko i be moolu test la ɲaamiŋ in this country. Yoo, what was lacking before in terms of numbers of deaths, wo lom hospital deaths, i ka wo le fo n ye nuŋ. I be ka community deaths fo n ye nuŋ. Moolu miŋ faata in the community, aniŋ moolu miŋ faata i faŋolu la suwolu kono. Haa, but safeerilaalu ye a fo ko, m be n batu la le fo niŋ ɲiŋ kuwo settle down ta, moolu ye research into it, then we get very, very good data. Good data wo lom ɲiŋ ti ko kumakaŋolu aniŋ safeeriɲaalu minnu ye a yitandi n na ko ɲiŋ moolu miŋ bee ka faa, ɲiŋ age category lom, ɲiŋ sex category lom, ɲiŋ ethnicity lom, aduŋ bii baami population, munaŋ na ɲiŋ saayaa jawuyaata wolu kuŋ than anybody else. So, miirari baa lom, dukare, niŋ n maŋ karaŋ ɲiŋ kuwo kono, nene te karaŋ na koteke. So, moo wo moo, i si kuu wo kuu soto noo ɲiŋ kuwo kono, a bondi jee, i ye a samba suwo kono, a ye ke i fanaŋ niŋ i la dimbayaa niŋ i la community moolu ye nafaa ti. So, m be ali jayi la, m be ali tentu la. Ala wo Maarii, ɲiŋ alibalaa, Mansa Tallaa ye danka a la. Ala wo Maarii, minnu maŋ a soto, Ala wo Maarii, i kana a soto. Ala wo Maarii, minnu ye a soto fanaŋ, Ala maa i la jaararoo sooneyandi la doktaroolu ye. Minnu banta a kono fanaŋ, Ala Mansa Tallaa ye yamfa i ye. Bii arijuma lumbaa horomoo kamma la, Ala maa n na baadiyaalu sabati la, Ala maa n na bankoo so la neemoo la, Ala maa n na bankoo fondinkeelu so la neemoo la, Ala maa n niŋ n na dimbaayaalu bee la natoolu timma la, Ala maa n na saloolu muta la, Ala maa n na suŋolu muta la, Ala maa n na junuboolu kafari la, Ala maa minnu wuluulaalu banta, Ala maa i so la arijanoo neemoo la. Minnu wuluulaalu maŋ baŋ, Ala maa i so la duniyaa neemoo la. Ala maa saawante furelu bee so la arijanoo neemoo la. Ala maa n niŋ n na dimbaayaalu niŋ n na community bee so la duniyaa neemoo la aniŋ laakira neemoo. Ala wo Maarii, seetaanoo aniŋ fitinoo, Ala maa n niŋ n na dimbaayaalu bee tanka la a la. Ala wo Maarii, seetaanoo niŋ fitinoo be buŋ wo buŋ kono, n na community kono, Ala maa Mansa Tallaa ye kayiroo dundi jee, kayiroo miŋ be dimbaayaalu niŋ keelu niŋ musoolu bee so la duniyaa neemoo la aniŋ laakira neemoo. Ala wo Maarii, keelu, Ala Maarii, n ke la moolu ti minnu si balafaa musoolu ye. Ala maa musoolu fanaŋ, Ala maa i ke la hadamadiŋolu ti minnu si keelu lamoyi. Ala maa n na siyolu, n na baadiyaa, n na diinoo, Ala maa i bee sabati la. Ala maa n bee so la harijee firiŋo niŋ jaata kendeyaa la. Ala maa n bee maabee la jaari sunkaroo la. Ala maa n bee maabee la waati koteŋ na, waati koteŋ fanaŋ, n si health care, n si a kuu doo kacaa miŋ niŋ ɲiŋ doo maŋ ke kiliŋ ti. Alamaa m bee so la harijee firiŋo niŋ jaata kendeyaa la, kiilaa baa hurumoo to. Minnu la dookuwolu tiɲaata, Alamaa dookuu sotoo sooneyaa la i ye. Minnu be jaakaliriŋ dookuu kuwo la, Alamaa dookuu sotoo sooneyaa la i ye, kiilaa baa hurumoo to, Makka niŋ Madina hurumoo to, laa ilaaha kumoo hurumoo kamma la, Alkuraanoo hurumoo kamma la, sallallahu taala alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ali abaraka baake, ali abaraka. Jaŋ ne puru ka naa aniŋ moolu, wo loŋ program ti miŋ ye a loŋ ko Salif Manneh ye a soto naŋ kabi naŋ Sky Power Radio niŋ TV Services, puru Salif fanaŋ m be a tentu la, m be a jayi la a la kati kuwo kaŋ a ye miŋ ke, waatoo miŋ taa puru ka naa aniŋ moolu ye kacaa kuu la miŋ be dendiŋ, miŋ be keeriŋ na jamaanoo kaŋ. M be i tentu la, m be i jayi la, Salif be muru la. Inshallah, Salif be muru la jaŋ ne lookuŋ naa la, inshallah. Bituŋ janniŋ wo, Sky Power Radio and TV Services, lamoyirinaalu niŋ jiibeerilaalu bee, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, ali ye waatoo miŋ taa puru ka naa jaŋ, ali niŋ baara.